Mṛeḥba lexbar n lxir, la sslama-nwen. Amek i yella lḥal ɣur-wen iḍ-agi? Mebla ccek d asemmiḍ imi d Yennayer, imken d agu ma tzedɣem deg udrar neɣ tekkat lehwa deg Lezzayer. Ṣewret ay atmaten d yessetma, tafsut teqreb. Mazal cwiya ad ibeddel lḥal, ad icerreq yiṭij, ad teǧǧuǧeg lqaɛa. Wissen ma terram-d s lexbar amek i ṛṛuḥ n bunadem ittbeddil s lweqt. Mi d iṭij ifreḥ, ma kerfen leɛḍam-is s usemmiḍ, bunadem izemmeḍ deg ṛṛuḥ-is. Ma tɣum ddunit s wagu, ixṣer deg leɛqel-is, ibɣa kan ad iɣum aqerruy-is, ad iṭṭes, ad ittu lehmum-is. Daymi nesma-yas i ufessel-agi ajdid, ibdan ddurt iɛeddan, lḥal d lḥal-nneɣ, lxaṭer wa ikkat f wa. Cfiɣ mi meẓẓiyeɣ, sefreɣ nekk d baba deg lǧiha Akfadu. Dinna, zedɣen jedd d jidda lweqt-nni deg yiwet taddart isem-is Tbeɛrurt. Imken tettḥessisen kra deg-wen izedɣen deg lǧiha-nni, la sslama-nwen. Lxatima, newweḍ ɣer yiwet taddart isem-is Ayaḍi. Ixṣer lḥal mliḥ, imi d ccetwa. Tekkat lehwa, ddunit tɣum s wagu. Dɣa cwiya akkin taddart, takeṛṛust-nneɣ teḥbes, tugi ad teddu. Tettusebleɛ deg waluḍ yelqayen, armi nṣubb seg-s, nedda ɣef uḍar. Cfiɣ, akken d lmeɣreb, zdat-neɣ abrid yesɛeddayen tizgi iɣum s wagu, ttiqin ṭṭjur, lxaṭer tekkat lehwa s lqewwa. Lukan mačči d baba i yeddmen afus, tili ur wwiḍeɣ ara merra ɣer uxxam n jeddi, lameɛna s ufus-iw deg ufus-is, ddiɣ deg ubrid-nni n ṭṭlam mebla lxuf. Ɛni mačči akka i yella lḥal saɛa saɛa deg ddunit n bunadem? Ɣef ddemma lḥala-s iweɛren d lehmum-is yettṣubbun saɛa saɛa ɣef ṛṛuḥ-is, yiwen n ṭṭlam ameqqran, armi iṛuḥ-as merra lebɣi ad yidir. Iṛumyen qqaren-as une dépression nerveuse. D ṣṣifa lehlak, mi izemmeḍ ṛṛuḥ n bunadem, kulci iɛewwej, imi win ilan akkenni. Ittɛedday fell-aɣ akk tikwal, yak? Aytmaten d yessetma, acu txedmem kunwi mi ara tafem iman-nwen di lḥal-agi? Tecfam acu xedmeɣ nekk di lmital-nni i awen-ḥkiɣ? Ṭṭfeɣ afus n baba. Netta iǧehden, yessnen abrid, irafeq-iyi ɣer uxxam n jeddi. D tidet, neɛteb cwiya deg ubrid, bezgen iceṭṭiḍen-nneɣ, isebbaḍen-nneɣ ččuren d aluḍ, nelluẓ, nettergigi s usemmiḍ. Lameɛna akken ddiɣ ɣer zdat, afus-iw deg ufus iǧehden n baba, sɛiɣ laman, yiwen n laman iɣelben lxuf. Dɣa mi newweḍ, nufa jeddi ihegga-yaɣ imensi d llebsa ikawen, nufa taseddarit d usteɛfu. Ma telliḍ di lhemm ameqqran iḍ-agi a gma, kemmini a weltma, ma iɣum ṛṛuḥ-ik akken iɣum ubrid-ik, ur tessineḍ ara acu ara txedmeḍ, illa yiwen yettraǧun ad iṭṭef afus-ik, ad k-irafeq ɣer uxxam n baba-s deg lǧennet, anida ara tafeḍ taseddarit d usteɛfu. Tzemreḍ ad tedduḍ yid-s s laman, ulamma tikwal ad tafeḍ abrid ur yeshil ara. Win ibɣan ad k-irafeq akkenni, d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tamurt-iw d tidet d igenni, dinna ulac imeṭṭawen. Ayen akk yellan deg umkan-nni yessefraḥ ulawen. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Nekni izedɣen Luṛup, mačči kan nerwa agu, nerwa diɣen lehwa. Tikwal tekkat deg yiḍ deg wass. Ma d wid izedɣen ṣṣeḥra, cedham lehwa, am akken tcedham kunwi izedɣen luḍa d udrar di lweqt n ssmayem. Nettdekkir tikwal am igad icedhan aman deg unebdu, am igad imennan ad afen lɛafu. Mebla aman irkul ad mmten, nneɛma ur tettili wara. Akkenni mebla lɛafu dayen, deg ddnub mmuten merra. Acu d ssebba mkul lḥazen d ṛṛuḥ iẓayen deg ddunit-nneɣ n wass-agi, ma mačči d ddnub? Acu d ddnub, tessnem? Ulawen-nneɣ ččuren d ddnub, ddunit n wass-agi teččur d imednuben. Awal n Ṛebbi yessefhem-aɣ-d, iɛreq-aɣ akk ubrid, nexṣer akk, ulac aḥeqqi zdat-s, ula yiwen kan. Wa iɣelleḍ s yiles-is, aqemmuc-is iččur d nneɛla d terẓeg, wayeḍ ittaker s ifassen-is, neɣ ikkat tameṭṭut-is. Ifassen tayeḍ gren iḥeckulen, ttdebdiben deg wayen ur nlaq ara. Imken ur telliḍ ara gar igad-agi. Imken tessneḍ ad teṭṭfeḍ aqemmuc-ik. Tessneḍ ɛni ad tḥekmeḍ ɣef yixemmimen-ik? Ɛni deg leɛmer tḥeqreḍ gma-k? Deg leɛmer txezzreḍ tameṭṭut-is s ṭṭmeɛ? Ur illi aḥeqqi, i d-iqqar Ṛebbi, ula d yiwen kan. Deg wussan ineggura, i aɣ-d-iqqar Ṛebbi diɣen deg wawal-is, ad ilin lwaqat iweɛṛen, alaxaṭer ad yili fad ameqqran deg wulawen n medden, iḥemmlen iman-nsen, la akked zzhu akteṛ iḥemmlen Ṛebbi d ttuqa. Ad qelben iṣurdiyen, ad ilin d imzuxxiyen, d imejlaf, d imnufaq f lwaldin-nsen, d imqeṣṣaḥ, d iɛdawen n medden n lxir, d at urfan. Acuɣef? Ɣef ddemma n fad ameqqran yettilin deg wulawen-nsen. D ssiyat n medden i yettarran ddunit-nneɣ d lxali, ay atmaten d yessetma. Medden fuden, ttqelliben ayen ara yesseṛwun ulawen-nsen, lameɛna deg uqelleb swayes ttqelliben, tteɣlayen di tqelɛet n cciṭan. Tfudeḍ iḍ-agi, a gma? I kemmini, a weltma? Ɛni teswiḍ si leɛwanṣer n ddunit, lameɛna mazal ur ikkis ara fad-nni yellan deg-m? Sidna Ɛisa, akken ibedd yiwet tikkelt d tama n lbir, ihedder-as i kra n tmeṭṭut ilan d yelli-s n leḥram. Iẓra ayen ilan deg wul-is, ibɣa ad tt-iɛawen, akken i yebɣa ad ixdem fell-awen iḍ-agi, kunwi yettḥessisen. Yenna-yas i tameṭṭut-nni, akken i awen-iqqar i kunwi, win itessen deg waman n ddunit ad ifad diɣen. Lameɛna win ara isewen seg waman ara s-fkeɣ nekk, ur ittfad ara maḍi. Lameɛna aman-nni ara s-fkeɣ ad uɣalen deg-s d yiwen n lɛinṣer n waman itteggigen alma d tudert n dayem. Tamurt-iw d tidet d igenni, ur ittili ddnub dinna. Ad kecmen ɣer tmurt-nni wid iqeblen Sidna Ɛisa. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Win yeṛwan agu d lehwa di ccetwa, ifṛeḥ mi ara iẓer deg igenni tislit n wanẓar. Neɣ teqqarem-as temɣer abuccen deg lǧiha-nwen. Nefṛeḥ mi ara nẓer, alaxaṭer nessen qrib ad ibeddel lḥal, ur yettɛeṭṭil ara ad icerq yiṭij. Tessnem yak taḥkayt n Sidna Nuḥ, lweqt-nni mi d-iceggeɛ Ṛebbi lehwa iqwan ɣef ddunit, armi ulin tḥemmalin, teɣreq lqaɛa. Ixdem ayagi iwakken ara yeḥkem ɣef at ddunit, ɣef ddemma yir ubrid ay tebɛen, xesren akk. Tewwet lehwa 40 wussan d 40 n wuḍan, mebla ma teḥbes. Ṛebbi yumer-as i Sidna Nuḥ ad ibnu ṣṣfina, yeɛni lbabur ameqqran, ad issekcem deg-s mačči kan lɛibad yebɣan ad kecmen, lameɛna si mkul ṣṣifa lmal, lwaḥuc d ifrax igenni, d iselman, iwakken ara menɛen si lmut. Llan aṭas medden ikellxen ɣef Sidna Nuḥ lweqt-nni, nnan-as: "Ay amehbul, imi ulac lgerra." Lameɛna wid ikeččmen ɣer ṣṣfina-nni s laman ttuselken. Ṛebbi isellek Nuḥ d wid iddan yid-s, alaxaṭer uɣen awal-is. Dɣa mi d-rsen waman, Nuḥ d wid illan yid-s ffɣen-d bxir. Ṛebbi issers deg igenni tislit n wanẓar, yenna-yasen: "D tagi ay d lɛalama n ccarika gar-i yid-wen, d lxuluq akk illan yid-wen. Mi ara jemɛeɣ asigna sennig lqaɛa, ad tban deg usigna tislit n wanẓar, ad cfuɣ ɣef ccarika-inu gar-i yid-wen, dɣa ur ttuɣalen ara maḍi waman-nni ara yessengren akk medden ilan f lqaɛa." Deg Inǧil, ttwaketben imeslayen-agi. Am akken llan wussan n Nuḥ, uqbel aɣraq n ddunit, mi tetten medden, tessen, zewjen, ttaken i lzewaj, armi d ass mi yekcem Nuḥ zdaxel ṣṣfina, ur d-rrin ara s lexbar, armi yewweḍ uɣraq, yewwi-ten irkul. Ara yeḍru mi ara d-yuɣal Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Netta, yenna-yaɣ-d ayagi: "Ma yekcem walbeɛḍ deg-i, ad ittuslek." Aṭas i qeblen Sidna Ɛisa d ameslak-nsen, ttuselken si ddnubat-nsen. Dɣa, mi ara d-yuɣal, ur sɛan ara acu ara ugaden. Ad ten-yawi yid-s ɣer uxxam n baba-s deg igenni, alaxaṭer ttuɛafan, heggan, ṣeffan, uɣen awal n Sidi Ṛebbi, i aɣ-d-iqqaren akk: "Tubbet, dɣa ad ken-qebleɣ." Sidna Ɛisa d ccarika i d-yuqem Ṛebbi gar-aɣ yid-s, i aɣ-iḥeqqeqen belli ibɣa ad aɣ-yeɛfu. I kečč, kemmini, tuɣeḍ awal-is? Acu d asigna i k-iɣummen iḍ-agi, a gma? Acu d agu-nni i kem-issebelɛen, ay weltma, armi tebɣiḍ ad tessufɣeḍ ṛṛuḥ? Ur ɛdilen ara lmuckilat i aɣ-icebblen kul ass, yerna ttbeddilen seg yiwen wass ɣer wayeḍ. Ma d ccarika Ṛebbi ur tbeddel ara seg wass n Sidna Nuḥ ɣer ass-agi. Tislit n wanẓar-nni ittbanen deg usigna lweqt n lehwa, tesmektay-aɣ-d belli ulamma ttbeddilen lweqat, ttbeddilen medden, ama d at uxxam, ama d lǧiran, ula d nekkni nettbeddil seg wass ɣer wass, lameɛna illa yiwen ur nettbeddil ara. D Ṛebbi i iuqmen deg usigna ccarika-nni gar-aɣ yid-s. Win innan, "Nekk d Ssid irkul, ur ttbeddileɣ ara maḍi." D lxaleq-agi ameqqran i d-iceggɛen ameslak Sidna Ɛisa Lmasiḥ, innan, "Ma ikeččem walbeɛḍ deg-i, ad ittuslek." Sidna Ɛisa d yiwen, d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem. "Ur ttagad ara," i aɣ-d-iqqar, "nekkini d amezwaru, d aneggaru, d lḥi. Uɣaleɣ mmuteɣ, aql-i ddreɣ seg lqurun ɣer lqurun, sɛiɣ tisura n lmut d tamezduɣt n lmegtin." Tella timerjiwt fell-ak, fell-am iḍ-agi. Ulamma kulci yettbeddil deg ddunit-nneɣ ixeṣren, kečč neɣ kemmini, ittgrarben seddaw usigna d wagu iɣummen ṛṛuḥ-ik iḍ-agi, tzemreḍ s ẓẓur ad tiniḍ, "Ɣur-i yiwen umeslak yeddren ɣer uyeffus Ṛebbi, d netta ay d amɛawen-iw, ur ttagadeɣ acemma." Tella timerjiwt fell-ak, fell-am, ma tqerrbeḍ ɣer Sidna Ɛisa. Idder, ad icafeɛ seg wid i yefda, ibɣa ad imeḥḥu ddnub-ik. Ddnub-im kemmini, a weltma. Ddnub-nni i kem-irran di ṭṭlam ameqqran, Sidna Ɛisa yebɣa ad ken-yesseṛwu s lxir-is i yifen leḥwayeǧ n ddunit ilan ala d lfani. Ɣur-neɣ yiwet tektabt s tefransist, taɛrabt, isem-is La Lumière de la foi. D ccahada n yiwen ilan di lḥala-nwen, Sidna Ɛisa ibeddel ddunit-is merra. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt-nni, ktbet i Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ceggɛet-aɣ-d lɛelwan-nwen, ad awen-tt-nceggeɛ imiren. Ktbet i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ad wen-ibarek Rebbi, ad inewwer ulawen-nwen s tafat-is ifazen. Azul fell-awen. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, ad ak-d-yefk leslak. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, ad ak-d-yefk leslak. Iḥemmel-ik, iḥemmel-ik, iḥemmel-ik ass-a. Sidna Ɛisa dayem ittsellik, d amsellek n busiya. Iḥemmel-ik, iḥemmel-ik, iḥemmel-ik ass-a. Sidna Ɛisa dayem ittsellik, d amsellek n busiya. Ad k-yeɛfu, ad k-yeɛfu, ad k-yeɛfu tura, siyat-ik ad ten-imḥu, ad ten-ikkes merra. Ad k-yeɛfu.